tame kardom, lapen arni kangsam kardom. Helium kadokave ta itum theklong-iklo lapen itum nang pachini-iklo, arnisen birta pachethang-iklo, abang ke choche junje pen kachesong. Arni hot hepin pen mate indefinite hunger strike abang si labang ilitum sikponlo the, labangso indefinite hunger strike kesikpon nangkok abang ke ilitum theklong-iklo. Nangkachobai aphurun aphurun lo, nangkachobai aphong aphong lo, klempo klemkledet, dampo damdedet, nangpachokpo nangpachokpedet pen chenglok nangkachobai thu-ong tame kemanghu thumi abang ke la-an nangchobaidet aphi anta Karbi Anglong arat abang dothuklip an inut bak ta angho chingpupe, an inut bak ta arjuje, inut abang ta pi apotlo, inut abang ta mentulo, inut abang ta klemji ma klemklepo, halaso abang itum karju abang avedet. Ihut isi abang ke ilitum ning arong meset, charni jokphlot, charju jokphlot, chepha jokphlot, anuttin arongtin ahavartin kachesong keklem kedam si anuttin ta thurpaklo. Halaso thurpak pensi ahokpet abang ke isi atomon ajap ajaplo. Ta non abang ke ingsamkli. Chesong nangji pu kaparju aphansi kangnek thuchoi. Chesong nangji pu pachunang pu Karbi aphan nangpinrem halaso abang non anta Karbi atum avi aphi kebung tontelang. Longle ke, kangbung tontelang, apran kedam tontelang pu halaso abang non an abang chesong thu nangji pu ili kaningje thu abangsi kechokche asonsi manthu. Apotsi jasemet pet abang ke ilitum pangdaklo labang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum kopi nangkachari ma, koson nangkerai ma, koson nangkarjapi ma, nangpavir akam klemrong, nangpatherak asai klemrong, nangpasung asai klemrong, lapen nangpatherak lapen nangkeber asai klemrong. Apotsi nanglitum keklemji ma keklemkle. Jongsi klemji pulotangte mentu pen keklempo. Jongsi klemji pulote mentu pen keklempo, nanglitum lamklar abang chipira, halaso arni ma jongsi ahokpet jongsi klemji pulotangte nanglitum halaso arni pen masi arni hot noi, arni kehot ateng pen emek hini nangpatheklongnoi. Komantusi keklemji ma, jongsi klemji pulotangte rat pen nelitum aphan nangchingki vong, nelitum aphan kroikre nangchingkiri nelitum aphan. Nelitum aphan nangchingki chot nangne, chingkiji pulote rat pen chingki rapet nang. Rat pen chingvai rapet nang. Non abang ke klem nangji an klemlo. Asuri armung pachetong nangji chetonglo. Asuri armung pen mekri meklang pen chesong nangji chesonglo. Hele pen che-aplo, chetheng chechoklo, chebhong charvolo, ivi iphik buprup buprup. Arni arve pen chinine ilitum non ason ningkan akangthim akangthim joni nini sit in demonstration abang Karbi Anglong kangpi ta pachetanglo ilitum penang an asong jat pen chelang pen. Ta halaso abang ta non anta ilitum ahin pen thangnat ta Karbi Anglong Autonomous Council pen ke ardi pipe. State government along ta pateboklo, Delhi pateboklo, Karbi Anglong along ta lapusi arting voice un an keklem nangji an klemlo. Sami pini arni anta thangnat ta ardi kepipon ave. Lasi kachesong nangji angdeng an ke chesong-etlo, keklem nangji an angdeng keklem-etlo, karjap nangji an angdeng anta arjap-etlo. Lasi non abang ke la choche junje pin pen, choche junje pin pen indefinite hunger strike abangsi dopo labang ke nelitum ahin pen, rat pen, ilitum pen lamklar longle tik, ahokpet keklemji ma keklemkle ma, halaso jongsi klemkle pu nang surrender dagoi pini pen klem un-elo, lapen klem thekthelo, Karbi akhei pen nangrai thekthelo pu. Volongkom Aji along eviction klempo pu notice piset pini arni nangklemklelang. Dak 20 February PGR along alam ke dak ta klempo pu non nangklemkle ta ingsamri. Biri kangkai, biri kangkai aphan tender call lo, halaso tender ke call ta pini arni an keklem ingsamri. Lapen chenglok longle patta 1951 aphi atum aphan ke longle patta pipe pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kapinpur ta halaso abang ta longle patta ta pithubom. Lapen hala non longle patta kedo-an atum aphan ta longle apatta kangthanji aphan ta halaso aphan ta pini alanglitum alip chipur vangve. Hala puson. Lasi non abang ke ilitum langnang pulote lapen anparta non malom kachebhong kachihuri chehangjo Assam angkangpi six la advance a community atum aphan, khei throk atum aphan labangso ST mate Scheduled Tribe ke grant abang halaso abang ke ilitum aphan future ke kasiksak dopo. Non ilitum pini hunger strike kachesong nangkok, Karbi Anglong along longle nangkithi, ejakong nangkithi, politically, socially, economically angton a rights nangkithi hala ke non ilitum present akisung lo. Hala abang itum future lo. Ta future akisung ta isivet lo. Tame pini Scheduled Tribe halabangso khei throk atum aphan ke grant ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke lake chekroidunde, MLA ta nangchekroidunde, CM, EM ta nangchekroidunde pu pini arni ta inut ta pini arni ta lamthe isi kachepaklang arjulonglelang. Halabangso khei throk mane Scheduled Tribe atum aphan ST ke grant ke hala ke Sixth Schedule aphansi hala ke ahokpet ke nangketek. Sitame laso aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lamthe isi chepaklangklelang, lamthe isi pinpur pelang. Tangte pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke thangvekvek anghoi ingni lunoi pusi ketoi chot ma? Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum jong laso ateng pule kekroidun tong alanglitum dojoilo ma? Sitame council atum ke chokchelo chokchelo, council atum klemklelo klemklelo, pini Karbi Anglong arat atum ta pini ingsamri akesung avedet ateng. Pini East West alam pen itum kachebhong apor do. Pini komane asopho Supreme pen itum kachebhong apor do. Pini kalili kalanglang itum kachepuchoi apor do. Sitame itum la ilitum non a present kengkam kachejor adim si avelo pu halaso abang ke ilitum kachingki kachethane apor ave. Kesung alam kachethane apor ave. Lasi ahok, pini nelitum dak hunger strike camp lo, itum parjuje. Nelitum dak hunger strike kedovek, pure hunger strike kedovek itum bang 12 ladak dolo. Lapang bang 12 abangphu abangphi atum dak hunger strike dolo. Akaprek atum abang ke bang, komane ke arnisi nangkehon atum vanglo, mane ke nini nangkehon atum vangpo, mane ke nithom nangkehon atum vangpo, mane ke ghonta 1 nangkehon atum vangpo, ladak vang amat choche junje aphan vek le kevang nai pu kali. The ning nangpathe aphan vang oi. The nelitum ke kachepatuji alam avelo, non kapadusi lo. Laso padusi ke lake epran si chipidetlo. Nelitum ke la asapso balance aphan abang doctor atum abang law and order atum nangpulo, asap kechelang doctor atum ahin pen Ingti alang abang itum junpon, Ingti pen lang abang pute vetpon pedak piduk abang ke itum doponpo. Pini pen kechenglo, pini ke kechengsi arni lo. Non ta kangchir kalang-it ke non pensi kechengponlo. Tame nelitum kangchir kalang-it itum kachechakpon kachesongpo amat nelitum aphan nangro nangji ladak kevang pen poho nangkarvak aphan, dak vang pen nangkeroji aphan vang-ikri rat atum. Nanglitum poho kacharvak helo kachethak kechengsi alamthe si keman titi. Kachero helo kachethak kechengsi isi athe keman titi. Kachirung lapen man kachipi helo kachethak kechengsi kenang, halasi isi athe keman titi apotsi kechengsi ilitum akesung abang chepajok sinang. Apotsi pini Karbi Anglong arat akangpi atum social media Facebook along kachesong mesenlo, kachesong pangtang nang, long live pu nai pu, long live pu nang puri nelitum aphan, kachesong atum aphan nangro ta nangrori. Nanglitum jongsi ahok hak jongsi kamatha pulo tangte, la kopi apotsi kachesong nangkok ma, halaso kachesong aphan le ardi nangpinoi. Halaso kachesong akengkam aphan le nanglitum halaso kengkam aphan le ardi nangpidunnoi. Ladak vang pen nanglitum jongsi vang pulo tangte nelitum choche junje pen ke nanglitum vanglo pulo tangte asap ining kethe abang ke ahok. Nelitum det kali, nelitum along rat ta dopo, halaso ning kethe abangsi nelitum ta doponpo. Apotsi Karbi Anglong arat angkangpi atum ta nangli ladak badu abang punoi, nangli Congress abang punoi, BJP abang punoi, APHLC abang punoi, badu abang punoi, ladak vang pen nanglitum nangli dak party amen kachethan adim kali, song amen kali, nanglitum koso havar pen ma, neli pini dak kachesong ke, lake neli Phelangpi Pator arong amekar. Phelangpi Pator arong pen. Pini mane dak Lumbajong pen dolo, mane dak Borjan pen dolo, dak ke Karbi arat atumsi longle kerai nai atum. Jutang apharman, lammet apharman, dhorom apharman. Pini jutang apharman, pini jutang rai nangne pu neli pupe. Jutang helo ilitum ke Karbi aphan ke isi alir pulo tangte jasemet pet ke isi angthek pulo, jutang helo isi angthek lo. Apotsi jutang kerai aphan son son jongsi itum arui arui achiklo chiklo atum apor chipi un. Non ason Moning Youth Festival nangkeleji aphan non pen bang tar kibu arphek kejor pi kethaklok po non Moning Festival kedunji aphan. Non pen lammet amei kedunji aphan pini pen lo ketoklok po. Moning alammet amei along ketokji aphan. Tangte pini jutang aphan jongsi itum achiklo chiklo arui arui jongsi apor chipi un. Lammet aphan jongsi arui arui achiklo chiklo jongsi apor chipi un. Pini jongsi dhorom aphan jongsi itum arui arui achiklo chiklo jongsi itum hem che-o pen jongsi itum arnam ardom un jongsi apor chipi un pulo tangte laso longle ajoine si itum dhorom ta kardom longchot. Laso longle ajoine si jutang ta kardom longchot. Laso longle ajoine si ilitum jongsi the Karbi pu jongsi kachipu longchot pen laso longle aphan pini komatlo kamatha abang do ke. Laso longle ajoine si pini longle patta nanglong tanglo. Laso longle ajoine si pini voter list nanglong tanglo. Laso longle ajoine si arnivang monit aphai nangkebat ladak kedo. Non abang ke totally Karbi atum ke minority nangman tanglo. Apotsi Facebook along kachesong mesenlo, kachesong tangtang nang, hirjume nangpidunlo, hirjume nangdodunlo, nanglitum keklem kedam mesenlo, ansose klem me dam me, klem me dam me nangji pudun atumsi ahokpet ketherak nangji. Neli kipu abang ning oi-ikri, athe non apor ke nelitum epran chethongrutlo pule nelitum ke neli ta ningho chekhang khelo, dak kaching kachik kaningje atum ke ingho cheber belo. Nelitum longdet le pini longle kerai ne arpu kedo kali, Karbi pu kachipu pen ke Karbi Anglong lo Karbi pu atum an ke anuttin kalong ta Karbi arpu dolo. Anuttin ta Karbi pu atum anke pini Karbi akhei adat pensi pini kereng bom saiselo. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum a-Karbi pen chenglok, pini rong rup kedo a-Karbi atum an a-Karbi pu amen pensi ane-om ta chobomlo, Karbi pu amensi amen achetok bomlo, Karbi pu amensi reng bota reng ta reng bomlo, Karbi pu amensi halabangso Karbi apharman kapanongpi alongle alongsi sai chotiki bomsi pini ahem arit aso asu aphan pini pacharli bomlo. Apotsi Karbi pu atum ane Karbi Anglong do ane neli ason son ke anuttin Karbi Anglong atok ano pini dak nelitum la bangkre hini ilitum dak hunger strike leng kedo. Lapen anparta dak apor nangkachipi, ning chepathe seroi pen ladak kevang atum asonthotsi Karbi Anglong atok ano kedo an a-Karbi atum ke anuttin ta arpu kedo pet saiselo. Apotsi kachesong mesenlo pu anparta Facebook along nanglitum klem nangpo, ansose chingrum nangpo pu kaningje lapen anparta nanglitum kosonsi laso kachesong kapangtangji ma nanglitum social media along lamthe isi dak toklok tha nanglitum. Ba kali pulo tangte nanglitum ladak kachesong aklam along pen nanglitum dak vang pen, nanglitum abidi vang pen mane minute 5 bak lam nangningje tekang tha ladak. Mane minute 10 bak na, minute isi vet tame nanglitum nangli arje nangchepaklang pen ladak asi kethe pen ning kapathe lam dak nangchethan tekang tha nelitum aphan. Arong ladak nanglitum koso Bithung ahavar pen punoi, Hamren ahavar pen punoi, Socheng ahavar pen, Chinthong pen punoi, Rongkhang ahavar pen, Lumbajong pen, Borjan pen, ha Nilip pen, ha Korkanthi pen, ha Mahamaya pen punoi, nang angkangpi a-Karbi Anglong arat don havar asongja, havar arat chipangrum na. Nanglitum koso party, koso asong, koso dhorom lo ma pu karjap kali pen, nanglitum laso chatai along vang minute isi vet tame lamthe nangchepaklang man vang ik tha. Non ke ilitum ihut selang nang pulote neli kaike ningjever. Akisung lang nang pulote ilitum pirthe akisung atum chethan apor ave. Ihut isi teke ason ingnar ason kangrong Karbi Anglong along a-leader atum. Ihut isi teke ason ingnar ason itum rong group, ilitum kachiki, ilitum along ke la jakong horang kedo atum do ba pinpo atum pini arleng kesar atum anta inut ta adeng tur ave. Rong rup kedo it songja kachekrong atum pini konatlo kelutpet ke. Pini rong rup kedo arat atum ta pini lamthe kachepachoi apor avelo, pini party amen pen kachethak, song amen pen kachethak amat pini ke Karbi Anglong along non dak neli hem ke dak Kopili havar pen. Kopili havar ke Karbi atum ke minority nangman pamelo. Karbi atum ke haisi un-elo, Karbi atum ke asesi ave tanglo dak. Lasi ereng na sobomlo, epran adam bomlo ilitum. Sitame pini Kopili ahavar along non monit atum election thurhai he tanglo. Rongkhang LAC pen pini election thurhai he, ticket chithi chithi tanglo. Tame pini Karbi atum non anta halaso katherak amek abang avelang. Karbi Anglong pini ke lake Karbi aphan nangpanongpivek alongle, chari along constitution alongsi nangpanongpivek Karbi apharman vek laso alongle ke pu chinilo aphi anta Karbi atum la anta therak amek itum along avelang, itum a-Karbi atum along laso alongle itum aron nangpanongpivek ta laso alongle non nangrai, itum cherai thekthedetlo. Bangsi nangchodetlo, bangsi nangraidetlo, non ke ereng keso, ekelang rem, epran kedam, pini border alam kipen epran damdet, longle nangkithi, longle apatta odong odong anta Karbi Anglong along chona along bang longle nangkithi puke, ta la anta katherak amek ave itum. Lasi puverti, ajak dum pu, Karbi kilu pu pi apotlo kipu ke pu, arjuno pu. Kopi apotsi Karbi kilu pu pupedet ma chethan nang ladak ho. Arnisi hetlang Oriwel Timung akehai kithi, komatlo lamthe isi chepalpeng bang do ahok, bangkethom pini lo ladak ke nelitum ta nane nane cherap non neplonglo bangkethom aphan. Pini Charchim along kithi, pini komat inut aphan ma itum ingsai long. Sumila Ronghangpi aphan pathilot, inut aphan mane itum ingsai long. Pini dak Ronghang arong along bang throksi aphan pathilap, non anta jui phoiphai lang pusi arjulong, mane inut aphan pathilong, longle phelang nangkekon arnivang, komat inut aphan itum laso abang chingsai thek. Apotsi amutpi alam abangke, ilitum ke lahelo si kapadusilo. Karbi Anglong arat amutpi atum angkangpi dojoi, kadokave ta ase angtong chepado vangve, lamthe chepado vangve, pinpur vangve, chingki vangve, chethan vangve, ta kaprek kaprek lam ke chipupiji, harlong chevek dam chevek damji, chington chingthiji, kachepavir alam nangjeji, Karbi hijan amen chithurpakji, Karbi hijan pulote kachington kachingthiji, East West amen pen kachington kachingthi, kachingnekchoi, kachiputot, kachelangrem, ani tame ilitum abangke East West pu. Ilitum kachinine pulote Karbi tangte Karbi, Karbi lote Karbi lo mati. East West pu ke non si nangthak chot. District longlok aphi si East West pu nangthak chot ke. Laso aphrang de Karbi Anglong de Karbi Anglong lo. Komantu lo itum East West pu kechipu ke. District nangphlaklo. Non ke East Karbi Anglong kapreklo, West Karbi Anglong kapreklo puchot. Ta aphrang ke district isivet ahut ke district isivet pusi itum kadokave ta itum chehoklo ke ante. Lasi Karbi Anglong arat angkangpi do-an atum tame nelitum ke epran chethong rutlo don marli atum. Nelitum ke kapadusilo, chesong onglo. Eviction